Alors, mesdames et messieurs, bonsoir. Merci de suivre nous depuis 20h15 environ pour, bien sûr, notre reality show avec toute l'équipe de Radio Plus et de Malbouses. Alors, nous avons l'occasion, bien sûr, suivre un peu la journée d'aujourd'hui à travers pas mal d'activités, pas mal d'épreuves. Et nous avons aussi l'équipe de Malbouses qui accompagne nous tout au long de la journée là, Stéphanie. Bonsoir, bonsoir à tous. Alors, kouma ou finn dir li, Yannick, eh bien, c'est une journée bien remplie, hein. E nou bizin rapel ki tou bann ze ki finn ena diran lazourne azordi, me demin e osi ziska vandredi, eh bien, c'est grâce à Priya de Mabouls avec toute son équipe. Priya, bonsoir. Bonsoir, bonsoir Stéphanie, bonsoir Yannick, bonsoir à tout le monde. Alors, Priya, nou finn dekouver vreman la force de chacun des couples. Alors, dir nou enn tipe bann eprev lor ki li finn baze pou lazourne azordi, me osi pou lezot zour a venir. Alors, Stéphanie, Yannick, nou pa kapav devwal tou seki nou ena an rezerv pou sa bann koup la. Tou bann ti not ki nou pe note. Ki nou pe pran. Par kont, dan lazourne azordi, sete enn zourne kot zot ti bizin rod zot sato e zot bato ki ti kapav permet zot rod zot sato. Avan zot gagn zot bato, zot ti bizin gagn zot foto. Donk, tou o mem la. Hein, tou o. An plis, sete bann tem later ek lo. Later e lo. Donk, later e lo, se de eleman an amour ki zot bien rasanble tou lemonn. E azordi, sete enn challenge pou zot trouve kot zot pou dormi se swar. Nou ena donk sink koup e trwa sale. E nou koumanse depi lematin avek enn challenge sur konpetision de selfie an amoureux dan tou le domenn ki se trouv sur 500 hectares. Wi. Donk, zot pa'nn gard le 500 hectares, nou gard enpe pou demin, me zot fer pa mal de selfie ki permet zot gagn bann ekipman. Zisteman, zot konstrir sa fame bato an karton. E zot mont dan sa bato la, enn ant zot, an tou ka, e zot seye tre, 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 tre dirman pou zot reysi ariv lor enn lakle. Trwa koup inn retourn avek lakle, ki zot gagn evantielman enn sale. Wi. E lezot de, inn pas par bann lezot challenge, ant ot, zot reysi trouve manz sa cookie la depi lor fron. Wi. E donk, zot reysi gagn ankor de lakle pou zot kapav dormi se swar. Donk, pou se swar, nou kapav dir ki tou dimoun pou dormi o sek e o so. Voilà, au sec et au chaud. Et on a été aujourd'hui très gentils, très bons copains avec eux. Malheureusement, à partir de demain, ça va changer. Oui, demain, nous passons aux éliminatoires, justement. Alors, nou kapav koz enn tipe lor de, trwa pwin pozitif, me osi lor bann pwin negatif de lavantir d'aujourd'hui. Absolument, Stéphanie. Donc, les grands points positifs aujourd'hui, c'était vraiment l'entraide. L'entraide qu'on a vue entre plusieurs couples. Donc, zot inn vinn la an espri de konpetision, parski ena enn ki pou gagn sa krwazier la. Me kanmem, zot inn ed zot kamarad. Ena enn personn an partikilie ki inn al ed trwa, kat diferan ekip. E zot ena bann propo ki mo ti tande ant zot ki ve dir, ben, si nou pa gagn sale, nou, ou si nou, nou gagn sale, ben, tou seki pou dormi deor, pou kapav vinn dormi. Dakor. Ou kapav revel nou le nom de cette personne ? Donc, c'est le groupe Shazia et Ali ki ed pa mal dot bann koup. Bon, mo krwar nou kapav aplodi zot bien, bien for, Shazia e Ali, pou zot lespri de solidarite anver lezot. Absolument. E nou ena linspekter Boudjawan avek so madam ki dir, ben, si nou, nou gagn sale, tou seki pa'nn gagn plas pou dormi, kapav vinn dormi kot nou. E Bravo! Patrick e Granini ki ti dir la mem soz. Donk, zot pou partaze, se, kouma mwa mo apel li, peace and love, on est tous ensemble. Sete bann moman for. Oui. Et sinon, justement, pour sa reality show la, nou met an avan les sept piliers de l'amour. Oui. Eski pandan sa premie zourne la, ou'nn trouv sa bann pilie la parmi bann koup, eski zot met an aksion tou sa bann pilie ki nou pou pran an konsiderasion la? Alor, nou ti ena bann koup ki ti demontre li enpe plis ki lezot. Par exanp, nou trouv boukou de konfians, boukou de respe. Nou trouv boukou de kominikasion. Wi. Par kont, nou ena enn de bann koup ki, an se ki konsern legalite ou lidantite personel, Sa, se le kote pa negatif, pa pozitif, me negatif. Eski nou kapav revel bann non? Wi, nou kapav revel enpe bann non. Alor, ena boukou travay, hein, boukou papie. An mem tan, zot kapav osi ekoute, parski nou rapel zot ki apartir de demin, donk nou pou koumans pas a leliminatwar. Malerezman, ena enn koup ki pou ale ek so bann valiz. Alor, nou rapel ki demin matin, kan zot pou koumanse, pou ena lavwa ki pou donn zot bann indikasion kouma lazourne pou pase. E se vre, zot tou pe dormi zordi dan domenn Lagrave, me nou pa kone demin kisannla ki pou ale. Nou ena definitivman enn koup ki pou ale. Wi. E ki metodolozi pou swazir pou eliminn zot, se lavwa ki pou fer nou kone demin. Wi. Me mo kone ki li pou bien dir pou nou tou, pou trouv enn dan sa bann la, ale. E parski, zisteman, la, premie zour, nou trouv, kouma dir, vremem ena enn lespri, se vre, tou bann koup pe lager ant zot, me selman, ena enn lespri lekip, hein, ki'nn forme parmi sa sink koup la. Wi, nou trouv sa, nou trouve kouma zot pe anvi antred zot, zot dir be zot partaz manze, zot partaz, zot pa pe dir zot partaz. C'est une aventure humaine. C'est une aventure humaine. Sa sink koup la, inn konfirm nou, zot pa ti konn zot kamarad an arivan isi, e azordi, zot vinn presk inseparab kan nou trouv zot pe koze. Wi. Donk, nou trouv zot enn zoli fami ki'nn kree. Wi. Me mo sir ki lavantir pou kontigne. Eski zot dakor ek mwa? Eski apre le reality show, zot pou kapav zwenn zot kamarad? Alor, se osi sa, Radio Plus. Wi. Zis pou resouligne ki Radio Plus, enn radio de proximité, kot nou pe rant dan lavi bann dimoun, e nou zis fer enn ti koukou spesial, plis de 4500 personn ki pe get nou an se moman lor lapaz defimedia.info. Bravo. Donk, mersi boukou osi a tou sa bann personn ki'nn swiv pandan lazourne la. Nou rapel ki nou ena, donk, enn sit spesial ki nou'nn fer, pou ki zot kapav swiv an fil rouz tou bann aktivite, tou bann defi ki pena tout au long de la journée. Se saintvalentin.defimedia.info. Donk, zot kapav konekte zot a ninport ki moman de la journée pou swiv, bien sir, sa bann evennman la. Nou remersie osi tou nou bann sponsor, Domaine de la Grave, nou remersie osi Emtel e lekip de Malbouze, me nou ena osi Achat Damas, nou ena egalman Costa Croisière, Atom Travel, Cash and Carry, les supermarchés Way e bien sir Maboul's. Alor, levennman ki pe kontigne, bien sir, isi dan Domaine la Grave, nou pa bliye la grande finale, c'est ce vendredi 14 février, mesdames et messieurs, kot pou ena enn soirée dansante isi, dan Domaine la Grave. Alor, bann koup, pourquoi pas, donk, nou trouv lanbians deza avek tou sa bann koup la e osi tout lekip ki prezan isi. Ben, pourquoi pas vinn fer zot Saint-Valentin ansam avek nou isi dan Domaine la Grave. E zot bizin aste zot biye dès maintenant, li 1200 roupi par personn. E zot bizin telefonn lor 207 06 66, 207 06 66 pou rezerv zot biye. Yanis, nou razout ladan ki le 14, anfet, kan nou pe fer sa final la, nou ena bann aktivite, bann eprev pou les trois finalistes, me nou ena osi bann aktivite pou bann dimoun ki pou vinn partisipe dan le dine. Super. Donk, ki pou kapav reser les liens encore de l'amour. Wi. Alor, Priya, nou pou koz zisteman lor bann kote negatif, e la ou pou revel nou bann non de bann koup ki isi prezan, zot sink koup. Nou rapel zot ki demin, pa pou ena sink, pou ena zis kat, e apre li pou kontigne koumsa ziska, bien sir, la final de vandredi. Alor, ki bann pwin negatif ki ti ena parmi nou bann koup prezan? Alor, Stéphanie, Yanis, bann pwin lor ki nou bizin travay pou sa bann sink koup ki pe get nou azordi. Donk, bann feedback ki mo pou done, se bann feedback ki nou'nn obzerve, e a enn moman done spesifik, li kapav pa exakteman seki pe arive, me antouka, nou'nn trouve e nou'nn note. Donk, enn feedback ki nou'nn trouve, enn obzervasion ki nou'nn fer, se nou ena, parmi nou, ena enn koup, kot nou ena le mari ki pran enn tipe le dessus sur la femme. E ou kapav revel le nom du mari. Nou kapav ale la, se enn tele, c'est toujours c'est une émission de réalité, télé-réalité, ke nou kapav dir les choses telles qu'elles sont. Voilà. Exactement, e ke zot kapav petet koriz zot demin pou finn sa ti bout ki, kouma dir, pa tro korek la. Absolument. Alors, je dirais pas, Stéphanie, que c'est les choses telles qu'elles sont, je dirais les choses telles qu'on les a vues. Oui. Donc, c'est vrai que c'est pas comme ça, e nou teste li demin à fond pou nou kone eski sa koup la bizin ale ou reste. Alor, sa koup la, se linspekter Boudjawan ek so madam. Dakor. Donk, nou'nn obzerve ke probableman, seki pase ki nou trouve, linspekter Boudjawan ena enn tandans overshadow enn tipe Nirmala. Donk, se enn zafer ki nou anvi ki bann la travay lor la demin, e si zot avek nou, sa, se petet le metie ki pran enn tipe desi lor lavi Donk, zot bizin egal. Petet bien. Voilà. Donc, voilà un peu, il y a d'autres choses à rajouter ? Ben, il y a un feedback pour chaque couple, peut-être. Oui, bien sûr, ale, nou ale enn par enn. E nou ena enn lot koup ki, depi ki zot inn vini, zot ti toultan lame dan lame, e sa ti poz mwa enn kestion, parski toultan kan mo trouv bann zafer ki toultan enn kalite, ben, sa m'interpelle. Wi. Lame dan lame, ti lame dan lame, until ki zot pa ti devan nou, e zot ti pe marse dan enn fason bien frwa. Bon, antouka, seki nou'nn trouve. E osito ki zot inn trouv enn ant nou, zot inn trap lame la, me d'une façon bien mécanique. Elektrik. E se le couple. Le couple, se nou koup TikToker. Ah, Shastri, Shastri e Reshma. Wi. Donk, se enn feedback, se enn feedback ki nou pe share avek zot, ke lonnette, se enn de bann pilie lor ki zot pe et obzerve. Dakor. Nou ena enn lot koup ki nou trouv souvan, lafason ki zot zer zot konfli, se plis par enn win-lose. Alor, win-lose, se kwa? Se kan enn ladan gagne ek lot les gagne. Dakor. Donk, san donn le mot de la fin, voilà. Voilà. E sa koup la, se Cindy e Visham. An tou ka, se seki nou obzerve, se lafason ki zot zer zot konfli, se, ben, ouais, c'est moi qui décide et ben, je laisse. Dakor. Voilà. Ok. Alor, mo rapel ankor enn fwa ke se bann zafer ki nou obzerve, se pa neseserman vre, me se enn feedback ki zot kapav servi pou zot ameliore. Lot koup ki nou trouve, se le feedback desi. Donk, se le partner ki pran enn tipe le rol papa poul. Donk, e la, se koup, mo tann dimoun la pe riye tou. Donk, se Patrick e Ranini. Alor, ena fwa, nou ena enn tandans panse ke dan enn koup, se enn pe sa relasion la ki nou pe rode, papa ek zanfan. Me se pa toultan larealite, parski Ranini, a plizier repriz, me dan enn fason bien casual, inn les sa pase. E nou dir qu'il n'y a pas feu, il n'y a pas fumée sans feu. Wi. Donk, se enn feedback inportan ki bizin note ant Patrick e Ranini. E biensir, nou ena nou dernie koup. Wi. Donk la, nou fini kone, se Ali e Shazia. Ali e Shazia, se enn koup tre, tre konpetitif ki oule gagne. Zot bien extraverti, donk zot al an avan, zot koze, zot diskite, zot partisipe. Me zot ena telman lanvi gagne. Wi. E sa, se tre o depar, dan la première partie de la journée, nou fini trouve ki zot ti pe ankoler, kan zot pa ti pe trouv zot bann selfie, e zot ti pe agase ant zot e avek lezot dimoun osi. Dakor. Donk, dan bann sitiasion de stres, il se pourrait ke Ali e Shazia, zot amour vinn enn tipe diferan. Donk, bann kandida pran bien not de tou seki ou coach finn dir zot. Zot ena enn lanwit, dormi bien, repoz bien, demin matin, nek fer enn ti analiz, zisteman, de seki inn fer. Parski le bi, nou rapel zot, se pou resere le lien. Pou kan nou sorti la, kan demin enn parmi zot ale, nou pa al valiz vid. Nou al ek nou bann zafer e nou aport kelke soz de plis dan nou lavi a de. Dakor? Nou kont lor zot? Super. Donc, encore une fois, bravo à tout bann couple. Et rendez-vous, bien sûr, demain et très tôt. Nou pou koumans bann defi. Zot pou kapav swiv sa lor defimedia.info e osi lor sa sit spesial la, lor saintvalentin.defimedia.info. Zot pou kapav swiv an fil rouz tou bann defi e tou bann aktivite ki bann koup pe fer isi dan domenn de la Grave. E nou rapel ankor enn fwa ki demin, plas a bann eliminasion. Exactement. Donc, encore une fois, Yannick, nou remersie bien, bien for nou bann sponsor, Emtel, Domaine La Grave. Alors, nou ena osi, donc, voilà, Achat by Alamas, Costa Croisière, Atom Travel, Cash and Carry et Supermarché Way et aussi Mabouls. Voilà, pa bliye, vous autres, ticket pour le bal. Alors, le bal, donc, c'est ce vendredi, une soirée dansante avec un spectacle. Et puis, il y a aussi un dîner 5 étoiles et une soirée dansante. Réserve votre billet dès maintenant, c'est 1200 roupies par personne, le 207 06 66. Et ben voilà, donc rendez-vous est pris pour ce vendredi et à partir de demain pour suivre, bien sûr, tou bann defi. Nou remersie osi toute l'équipe de Télé Plus qui, bien sûr, inn donn zot kor e am pou resi, kouma dir, Mo krwar nou kapav aplaudi zot bien, bien for. Sa, bravo. Donc, rendez-vous demain pour une nouvelle journée avec toute l'équipe pour nous suivre ensemble de reality show de Radio Plus.